Si zzman aqdim, amdan yettnadi daymen ukud ara yemmeslay neɣ yehder. Deg useggas n 776 qbel Lmasiḥ, d izumal n yetbiren i ttserriḥen di Lyunan, ttawin ismawen n wid i d-irebḥen cciɛat deg wuraren n Ulympia. Di 1450, Gutenberg yesnulfa-d asiggez neɣ l'impression, dɣa tebda-d tallit n yedlisen yettwasiggzen. Deg useggas n 1857, Aseqqamu n Ttjara n Legliz yesnulfa-d leɛlam i yesɛan licarat i wakken ad isnerni usiwaḍ agraɣlan gar lbaburat. Dɣa, di 100 n yiseggasen mbeɛd, beddlent licarat-agi xemsa n tikkal. Asekkil J i d-iqqaren di lemtel, di tazwara, atan ad d-ceggɛeɣ tabrat, yuɣal aql-i reqqeɣ yerna tella twaɣit di lbabur-agi. Di 1876, Graham Bell yella ixeddem kra n termitin. Dɣa akka kan, yessaweḍ yessawel s tilifun i tikkelt tamezwarut i umaray-ines i yellan ɣer tama n lbiru-ines, yenna-yas: "Yya-d kan, uḥwaǧeɣ-k." Deg useggas n 1938, ṛṛadyu n CBS texdem-d akkenni yiwet n tceqquft n umezgun i d-tessufɣem lexbarat, anda i d-nnan belli imezdaɣ n Lmerrix ṣubben-d ɣer ddunit. Lɣaci umnen, xelɛen yerna ffɣen-d ɣer berra, dɣa s lḥif i ten-stheddnen ipulisiyen. Di 1948, di lvuṭ di Marikan, yella yiwen n weɣmis yura-d Dewey yesseɣleb ɣef Truman. Meɛna di tidet kan, mačči d Dewey i iɛeddan, meɛna d Truman, dɣa yuɣal d aselway wis 34 n tmurt n Marikan. Deg useggas n 1984, lmaǧalla n Time tenna-d belli timmad akk i yesɛan azal d ameqqran deg useggas-agi mačči d amdan, lameɛna d l'ordinateur ara yesɛu mkul yiwen. Di 2006, xedmen yiwet n temzizzelt ɣef win ara yarun tabrat s lportable s lemɣawla. Dɣa yiwen yura tabrat deg-s 160 isekkilen di 42 les secondes. Di tebrat-nni, ixebber-d ɣef wayen yeɛnan yiwen n ṣṣenf n lḥut i iweɛren nezzeh. Di 2008, la NASA texdem tafaska n lɛid wis 50 n usmekti n wasmi tceggeɛ tikkelt tamezwarut la navette-ines spatiale s taɣect n terbaɛt n Les Beatles, Across the Universe, neɣ Gar yigenwan, dɣa tceggeɛ-itt ɣer lǧiha n yitri n ugafa. Dɣa mi ɛeddan lewqat, ttawil-agi n usiwaḍ ibeddel mačči d kra. Nuɣal nezmer ad nceggeɛ tibratin s lemɣawla ɣer imukan ibeɛden akter n lewqat-nni i iɛeddan. Meɛna asteqsi, d acu n tebrat i tceggɛeḍ? Amek i tzemreḍ ad d-tawiḍ abeddel di tudert n yemdanen?